Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Yvonne Tamanda Phoya koma poyamba nayi miti yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha Amalawi kuti athandize boma kutukula dziko lino. Boma lati lipitiliza kuthandiza malo akafukufuku a zaulimi ncholinga choti adzipeza njira zamakono zopititsira patsogolo ntchito zaulimi. Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yafanana mphamvu ndi timu ya Civil Service United posagoletsana chigoli china chilichonse m'masewero a mpikisano wa TNM. Tsopano nazi nkhanizi mwa tsatane. Tikuyamba ndi nkhani yoti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati boma likuonetsetsa kuti anthu onse mdziko muno adzipereka maganizo awo ndi kugwira limodzi potukula dziko lino. Dr. Usi alina izi pamwambo opereka masatifiketi kwa anthu 75 a mpingo wa Living Word Evangelical Luwek omwe amaliza maphunziro awo aubusa ku Shalom Bible School mboma la Machinga. Zambiri mulipotili. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi anali ku Machinga ku mpingo wa Living Word Evangelical kumene anakhala nawo pamwambo opereka certificate kwa anthu omwe amaliza maphunziro awo a m'Baibulo komanso aubusa. Mmodzi mwa anthu amene alandira nawo certificate ndi amene anali wamkulu woyendetsa masewero a mpira wa miyendo awotanya milandu. Polankhula atamaliza kupereka masatifiketi, Dr. Usi anati boma la Chakwera ndodzipereka kuthana ndi mavuto omwe anthu akumana nawo. Iwo anati ndikoyenera kupereka madandaulo kwa anthu oyenera kusiyana ndi kupereka masamba mchezo. Iwo anati boma ndi wina aliyense ndipo omwe akulamulira ali ndi mphamvu yothandiza wina aliyense mamaka omwe akuvutika. Dr. Usi anati padali pano boma likuthandiza anthu omwe akuvutika ndi njala. Iwo antichikhulupirira kuti palibe amene afe pyolera ndi njala. Iye anayamikiranso president komanso yemwe anayambitsa mpingowu Prophet David Mbewe chifukwa chokhazikitsa maphunziro omwe asintha anthu kupyolera mu uzimu. Mawu awo Prophet Mbewe wayamikira boma chifukwa chothandiza anthu omwe avutika ndi ng'amba powapatsa chakudya m'madera osiyanasiyana. A Prophet Mbewe ayamikiranso Dr. Usi chifukwa chokhala nawo pamwambowu. Mpingowu ukondwera kuti watha zaka 10 chiukhazikitsireni. Utatha mwambowu, Dr. Michael Usi anayendera achikulire omwe okhala malo ozungulira midziyi ndi cholinga chotsimikizira kuti boma liwathandiza m'mavuto omwe akumana nawo. Bungwe loona za ufulu wa anthu la Human Rights Consultative Committee HRCC lapempha zipani za ndale kuti zipewe mchitidwe osokoneza bungwe loyendetsa zisankho la MEC zomwe ati zikhonza kuchepetsa chiwerengero cha anthu odzavota chaka chamawa. Wapampando bungweli a Robert Mkwezalamba na izi atatulutsa chikalata chomema wanthu kuti akalembetse mukaundula wa mavotiwo m'madera omwe ntchitoyi ikuchitika. Zambiri mulipotili. Chikalata chomwe asayinira ndi a Robert Mkwezalamba omwe ndi wapampando wa bungweli komanso a Desmond Muhango omwe ndi membala chapempha anthu onse oyenera kuti akalembetse mwaunyinji kuti akwaniritse ufulu wawo ovota chaka chamawa. Tikudziwa kuti Amalawi akumva zambiri kaya azipani akuyankhula zawo kuti kamuna sagwirizana ndi bungwe loyendetsa chisankho. Palinso anthu ena nthawi imene anatapita ku court kukapeza kuti zisankho ziyime. Timauza kuti asatengeke ndi zinthu zimenezi koma athamanga akalembesa. Akakalembesa chipepala chawo chili mthumba ndi aziyang'ana ano kuti kodi azipani akuti bwanji nankha wapita ku court akuti bwanji chifukwa ngati azisankho akadusa kudera kumene akulembesa sazabwerera konso mpaka na kukavota mchaka chamawa. Ndeti mapempha kuti asautaye mwayi umenewu akhale ndi chipepala cholembesera chozavotera chifukwa chipepala chimenecho nchimene chingapatse iyo umwini wa dziko lino pamene tikapanga zisankho mchaka chamawa. Mkwezalamba ati zomwe zipani ndi anthu ena anayesera zofuna kuyimitsa bungwe la MEC mukalembera wa zisankho ndi zina mwa zomwe zingachotse chidwi mwa ena chokalembetsa.
Kwa ife ndikuyamikira koti ndikugwirizana nalo chifukwa angakhale kuti azipani adapangisanso misonkhano kunena kuti zimene akupanga asagwiritse national ID tiziuza mapassport ma driver license ndi zina zotero zitidayankhulapo kunena kuti I think uku nkungofuna kusokoneza ndondomeko ya zisankho chifukwa malamulo ndomveka bwino unoti aliyense akhale ndi ID. Tidapempha azipaniwo kuti iwowo apange kuthekera kuti mamembala awo kapena anthu amene afuna akavotere aonetsetse kuti apempha kuti akalembese ku maofisi a NRB National Registration Bureau. Ndiye chigamulo cha kukhoti chatsindikiza ndi kugwirizana ndi mfundo zathu zonena kuti iyayi aliyense maofisi a NRB alipo dziko lonse anthu azikalembesa amene akulembesa ngati afuna kulembesa. bungwe la MEC likuchita kalembera wa zisankho makonsolo 14 omwe ndi Chitipa, Karonga, mtawuni ya Karonga ndi Mzuzu mchigawo chakumpoto, komanso Nkhotakota, Ntchisi, Salima ndi Dedza mchigawo chapakati, komanso Balaka, Neno, Machinga, Phalombe, Mulanje ndi Chiradzulu chigawo chakummwera. Blessings Chileuka, MBC, Blantyre. Nduna ya zaulimi asamkawale ati boma lipitiriza kuthandiza malo azakafukufuku a zaulimi ncholinga choti adzipeza njira zamakono zopititsira patsogolo ntchito zaulimi mdziko muno. Akawale anena izi atayendera malo akafukufuku a Makhoka Agricultural Research Station komanso alimi ang'ombe zamkaka omwe akupindula ndi bungwe la Agcom kwa mfumu Mlumbe mboma la Zomba. Zambiri mulipoti ili ndi Blessings Kanache. Malo azakafukufuku Makhoka Agricultural Research Station ku Zomba amachita kafukufuku wa mbewu ya thonje komanso kupanga mbewu mwazina. Kuyambira pomwe malowa anawakhazikitsa athandiza popeza njira zamakono zopititsira ulimiwu patsogolo. Nduna ya zaulimi asamkawale ayendera malowa pofuna kuona momwe zinthu zikuyendera. Mayi Susan Chikagwa Malunga ndi mmodzi wa akuluakulu pamalo Makhoka Agricultural Research Station. Nikweni timayang'ana mitundu kapena tine kuti ma varieties a cotton amene ali ndithu opirira kumatenda mwina dzuwa ndi zina zotero kuti ino alimi azitha kudzala mbewu zija m'malo osiyanasiyana. Zimatengeranso madera pa mbewu zija zimachita bwino madera osiyanasiyana kaya ndi otentha kaya ndi pa mid altitude kapena ndi madera osiyanasiyana. Nduna ya zaulimi asamkawale ati boma likuonetsetsa kuti malo akafukufukuwa akuagwiritsa ntchito moyenera komanso kuwathandiza kuti atukule ulimi mdziko muno. Chaka chino alimi apatsidwa mpata otakhoza kulima thonje mosavuta chifukwa ndi programu imene tikuwathandiza alimi kuti akhoza kupeza zipangizo panopa nkudzalipira mtsogolo. Cholinga asakhale ndi chipsinjo pa nkhani ya ulimi wa thonje. Kupatula pamenepo takonzanso makina amene amatsuka thonje kulikonza kuti mbewu ikhoza kupezeka mtsogolo muno. Kupatula pamenepo tisini makampani amene abwera kubweretsanso mbewu ya thonje yotseka mtengo kuti alimi athu akhoza kukhala nayo yambiri yokwanira. Kuonjezera pamenepo makampaninso amba kubweranso kudzagula thonje lathu moti chaka chatha thonje lonse limene linalimidwa lagulidwa. Atayendera malowa ndunayi inayenderanso alimi omwe akupindula ndi ntchito ya ng'ombe zamkaka kuchokera ku Agcom ndi alamfumu Mulumbe ku Zomba. Wapampando wa gulu la Chikasa Maganga Milk Producers and Marketing Cooperative Limited Michael Luemba athokoza boma kamba alimi anapeza ng'ombe zamkaka mderali. Komanso taphunzitsidwa ulimi wamakono wa kusamalira ng'ombe zimene zamkaka zimenezi kuti ng'ombe tingayisamale bwanji kuti tipase phindu lochuluka. Zonsezo Agcom atiphunzitsa ndipo ndife othokoza kwambiri kwa Agcom komanso kuboma kuti thandizo limene lafika muthawi yake pamene tinali kuvutika kusakasaka thandizo kugogoda madera ena ndi ena mabungwe ena ndi ena. Agcom ndamana atitola dzanja anatigwira dzanja ndikutisegulira mwayi umene lero tabwera kudzachitira. Mawu ake ndunayi inati cholinga cha boma ndikuthandiza alimi kuchita ulimi ngati bizinesi kuti apindule. Nduna wa zaulimi uli ndi ntchito yoonetsetsa kuti kuno ku Malawi anthu akhale ndi chakudya chokwanira komanso ndalama zokwanira pa khomo zimene zithandizenso kuti tikakhala ndi ndalama zokwanira m'makomo mwathu chuma cha dziko lino chiziyenda bwino. Ndalama pafupifupi 600 billion kwacha zikuperekedwa kwa alimi amene ali ndi chidwi chothetsa njala kuno ku Malawi komanso kuonetsetsa kuti akhale ndi ndalama zokwanira pa nyumba pawo komanso m'dziko lino la Malawi. Lero tadzayendera gulu limodzi kuno ku Zomba
gulu limeneli linalandira ndalama kuchokera ku bungwe la Agricom. Iwowa amagwira ntchito ya ulimi yolima mbewu komanso kuweta ziweto. Agricom ndi ntchito ya boma yomwe ikuthandiza alimi kupeza phindu pa ulimi monga bizinesi, powapatsa ziweto, zipangizo komanso kuwalumikizitsa ndi amabungwe komanso anthu ogula katundu. Blessings Kanache, MBC kuzomba. Ndipo boma layamikira kampani zolima tiyi ndi ochita malonda a tiyi amdziko muno kamba kuthandiza pa chitukuko cha chuma cha dziko lino komanso kutukula miyoyo ya amayi pa chuma. Nduna yona zakuti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo a Sendeza imayankhula izi kusalima pa msonkhano wa chaka chino omwe bungwe la Tea Association of Malawi Tamil linachita ndi mabungwe osiyanasiyana omwe limagwira nawo ntchito. Alafa Chokoto wadza ndi nkhani yonse. Chaka ndi chaka bungwe la Tea Association of Malawi Limited Tamil limachita msonkhano waukulu pomwe pamakhala mabungwe ndi makampani omwe bungwe limagwira nawo ntchito ndi cholinga chokambirana zokhudza kusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, kusamala chilengedwe komanso kuonesetsa kuti ana asamagwire ntchito m'maestate ati mwazina. Poyankhula pamene amatsekulira msonkhano wa chaka chino wa masiku awiri, nduna yona zoti pasamakhale kusiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo, chitukuko cha madera ndi zosamalira anthu a Sendeza ayamikira makampani ona za ulimi ndi malonda ati amdziko muno kamba kuthandiza boma pothetsa mavuto omwe amalepheretsa kuti amayi ndi atsikana atukuke. Makamaka panopo pamene anapeza kuti inde tili nayo ndondomeko imeneyi koma pali zina zimene zikuoneka kuti panopa ndi nyengo ndiye kuti zifunika zitayikidwamo, ndi chifukwa chake akonza msonkhano umenewu. Ndi ndine okondwa kwambiri kuti aganizira zimene zifukwa choti panopa tikamakamba za nyengo inasintha kwambiri, ndi zimenezo ndi zina zoti zikhalemo mu ndondomeko imeneyi kunena kuti zija zimabwera ngozi za dzidzidzi kachani zile zonse zija akayikamo menemu zotetezeraso azimayi amenewo ndi kuti zitithandiza. Komanso sipokhapo ngati dziko ino mudziwa kuti president a dziko lino la Malawi iwowo mtima wawo ngofuna kuonetsetsa kuti azimayi akutukuka nawo ndiponso akutenga nawo mbali pa chitukuko cha dziko, kotero kuti akamagwira. Mkulu oyendetsa ntchito za bungwe la Tea Association Atonda Chinangwa anati maestate ndi makampani omwe ndi mamembala a bungweli akwaniritsa kutsatira ndondomeko zomwe anakhazikitsa zolimbikitsa kutukula amayi ndi zinthu zina zomwe mabungwe ndi misikati yakunja kwa dziko lino amafuna, zomwe ndi zothandiza kwambiri pa chitukuko cha chuma cha dziko lino. Ndi mukaona mafiga amaperekedwamo industry yathu imakhala ndi anthu 60,000 amene amalembedwa ntchito. Panopo kuti 35% amenewo ndi azimayi. Malo maestate ena ali ndi anthu ochulukirapo mwina opita 40, koma ngati pa industry tili pamenepo. Tikatenga alimi ang'onoang'ono amene ali over 23,000, opitirira 65% ndi azimayi. Sonza kuti ngati ti industry ikusintha patsogolo pa nkhani zokhuzana ndi jenda, zikakhala ntchito yogwiritsidwa ntchito ana mu ntchito zoti zikuwaononga irawo. Kuti panopo ngati industry ntchito umenewo unatha, chimene pano tikupanga chonena kuti tiyesese usazayambireso. Komanso panopo tiyambanso kuyang'ana za chilengedwe, chifukwa chakuti ulimi wati ndi ulimi ndithu ndi ulimi umafunika madzi, umafunika ndi zina ndi nyengo imene ikusinthamo, kuna ngati ifeyo akuti tisangozilekerera koma titengepo gawo. Padakali pano mabungwe akunja kwa dziko lino omwe amathandiza ulimi ndi malonda ati mdziko muno a Solidaridad ndi Trust Africa ati makampani ndi mabungwe a ulimi ndi malonda ati mdziko muno apita patsogolo, ndipo pali chisonyezo choti alimi ang'onoang'ono ati adzipindula ndi ulimiwu. Beatrice Makwenda ndi mkulu wa Trust Africa. Timayang'ananso kwambiri kuti ubale umene ulipo pakati pa makampani akuti komanso ogwira ntchito kuti komanso alimi ang'onoang'ono amene ali ndi bungwe lawo kuti komanso ndi boma ndi anthu ena kuti ukuyenda bwanji. Ndiye kufika na pano tikuona kuti pachitika ndithu kusintha kwakukulu mukudziwa even ma newspaper amatha kumasindikiza kuti mwina kuti kuli mavuto ena ndi ena, komano panopa kwambiri zinthu ngati zimene zonse zokhudza mwina kugwiritsa ntchito ana achichepere, komanso kuti mwina amayi osatenga nawo mbali kapena mwina kumakumana ndi nkhanza zosiyanasiyana. Zinthu ngati zimenezi zakhala ngati kuti zasintha kwambiri. Ulimi ndi malonda ati ndi wachiwiri kwa fodya
ku gawo lobweretsa ndalama zakunja mdziko muno, ndipo makampani ndi maestate ati ndi achiwiri ku gawo lolemba ntchito anthu ochuluka mdziko muno kutsatira boma. Arthur Chokoto, MBC Salima. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Yvonne Tamanda Poya. Tiye tionenso mitu ya nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha Malawi kuti athandize boma kutukula dziko lino. Boma lati lipitiliza kuthandiza malo azakafukufuku a zaulimi ncholinga choti adzipeza njira zamakono zopititsira patsogolo ntchito zaulimi. Ndipo mu nkhani zamasewero, timu ya mpira wa Silver Strikers yafanana mphamvu ndi timu ya Civil Service United posagoletsana chigoli china chilichonse m'masewera a mu mpikisano wa TNM. Takulandiraninso ku nkhani zathu mmawa uno ndipo tikupitiliza ndi nkhani yoti nduna yokopa alendo a Vera Kamtukule yati pakufunika mgwirizano ndi amabungwe komanso makampani pa ntchito yokweza maulendo apandege mdziko muno. Malinga ndi Kamtukule, ntchito za maulendo apandege zili ndi kuthekera kokweza chuma cha dziko lino. Iwo anena izi ku Lilongwe pamwambo owunikira ntchito za maulendo amlengalenga omwe anakonzedwa ndi kampani ya Nico Holdings. Zambiri mlipotili la Madalitso Muhango. Nduna yokopa alendo a Vera Kamtukule inatsindika kufunika kugwira ntchito limodzi ndi makampani komanso mabungwe omwe si aboma potukula ntchito za maulendo amlengalenga ndi cholinga choti ntchito zokopa alendo m'dziko muno zikhale zodalirika. Akamtukule ati kuchepa kwa mabwalo a ndege komanso akatswiri omwe amagwira ntchito za mlengalenga ndi ena mwa mavuto omwe akhudza ntchito za maulendo amlengalenga m'dziko muno. Ife chidwi chimene chinabwera nchonena kuti makampani amene salaboma akukhala ndi chidwi chonena kuti atenge chuma chawo ayike mu ndondomeko zimene zizi za kugula ndege kapena kuyendesa ntchito zimene zizi za mtengatenga dinto koma kwa ife tikuona ngati kuti ndi chinthu cha mtengo wapatali. Komano challenge imene ilipo ndionena kuti aboma kuti mupanga chani kunena kuti anthu amene ali makobiriwo azikhala ngati kuti akupeza mphamvu zonena kuti atenge ndalama zawo ayike mu aviation imene muchi. Mkulu wa kampani ya Nico Holdings Avizenge Kumwenda wati kampani yawo idzipereka polimbikitsa komanso kukweza ntchito za maulendo amlengalenga ndi cholinga choti ntchitozi zipite patsogolo. Kumango chikuchi kutakhala airport kumene kuchi kapena kunzuzu kutakhala airport ndikusimikizirani kuti titakhala ndi zinthu ngati zimenezo chitukuko mmalo amenewa ndi kumalawi kuno chikhoza kupita patsogolo kwambiri. Ndiye izizi sizosira munthu mmodzi, ifeyo ngati anthu a business komanso anthu aboma ndofuna kuti tigwirane manja. Ntchito za maulendo amlengalenga ndi imodzi mwa nsanamira ya masomphenya a dziko lino a Malawi 2063. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Nduna yoona za madzi ndi ukhondo abidamiya yati maphunziro ndi njira imodzi yokwaniritsira masomphenya a chitukuko cha dziko lino a Malawi 2063. Amiya anena izi ku dera la Chikwawa Mkhombezi pomwe amagwira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana kuphatikizapo kutsegulira mndadada wa makalasi pa sukulu ya primary ya Gombwa Junior mderalo. Charles Pensulo walemba lipotili. Mayi Abidamiya anatanganidwa kugwira ntchito za chitukuko zosiyanasiyana mdera la Chikwawa Mkhombezi komwe iwowo amayimirira monga phungu wa deralo. Poyamba ndunayi inagawa chakudya kwa anthu achikulire okwana 400 ochokera mderali. Pamwambo ogawa zakudyazo zomwe ndikuphatikizapo ufa, soya pieces komanso mchere, Amiya anati ndikofunika kuthandiza anthu achikulire posonyeza ulemu kwa iwowo. Ndipo mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo zinthuzo a Peter James azaka 64 omwenso ali ndi ulumali wosaona anati thandizolo labwera pa nthawi yake. Ine kwanza ndikuthokoza ndikuyamika chimene iwo alibasa mani kuti asalekere pomwe pachifukwa njala sinati ikupitirirabe. Ndeno ifeyo anthu oti tili ndi ulumali wosaona tilinganga pambuyo pa Honorable Abidamiya. Kenako ndunayi inatsegulira mdadada omwe aumanga pa sukulu ya primary ya Gombwa mderalo. Iwo anati maphunziro ndi nsanamira ya chitukuko
choncho ndipofunika kuthandiza kwambiri pambali iyi. Kuli zambiri zimene akupanga His Excellency Dr. Lazarus Makathe Chakwera, kuli ma ICT centers kuti ana at least azikhala ndi access ndi internet kuti azidziwa zimene zikuchitika kunja, kuti aphunzire akhoza kupanga access chilichonse pa Google. M'mawu ake mphunzitsi wamkulu pa sukuluyo Achikwasha Jemu anati mdadadawo womwe umanga mwa makono uchepetsa vuto lakuchepa kwa malo ophunzirira pa sukuluyo, zomwenso ati zikope chidwi cha ophunzira. Loko imene ithandizira kwambiri kumbali ya maphunziro chifukwa ana aphunzira mofatsa mwabwinonso kwambiri ndipo azikonda sukulu. Masiku ambuyo muzi mavuta kwambiri moti ana ambiri salali kubwera ku sukulu amapita kudimba. Mdadadawo womwe uli ndi makalasi awiri komanso ofesi ya mphunzitsi wamkulu aumanga ndi ndalama zokwana 46 miliyoni kwacha zochokera mthumba la chitukuko la Constituency Development Fund CDF. Sukuluyo yomwe anayitsegulira mchaka cha 2021 ili ndi ophunzira okwana 598 ndipo yayambira standard 1 kulekeza 6. Kuchokera kuno kuchikwawa ndine Charles Pensulo. Mmodzi mwa akuluakulu a chipani cha Malawi Congress MCP a Brown Mpinganjira apempha anthu akuphalombe kuti ayambe ulimi wasakaniza ngati njira yothana ndi mavuto a njala amene akudza kamba kakusintha kwa nyengo. A Brown Mpinganjira anena izi kwa Achilonga kuphalombe pa msonkhano wa ndale. Blessings Cheleuka ali ndi zambiri mulipotili. Poyankhula kwa anthu omwe anasonkhana kwa Achilonga, mfumu yayikulu Namasoko, Mpinganjira anati ulimiwu ungathandize kuthetsa njala komanso kukweza miyoyo ya anthu mdziko muno. Mpinganjira anati ndokondwa ndi kuchuluka kwa anthu mboma la Phalombe omwe ali ndi chidwi ndi utsogoleri wa Dr. Chakwera. Zimene ochita Chakwera anthu ambiri otsutsa akuzindikira kuti MCP akamakamba za chitukuko chimenechi Achakwera sangachokwe mboma, MCP singachokwe mboma. Ndi chifukwa chakufuna dala kusiya kukamba za chitukuko chimenechi ndi kuyamba kukamba za zinthu zina kuti akumbutsa anthu kuti anthu aziganiza kuti boma sili kuchita bwino, koma ubwino wache anthu akuona kuti boma likuchita bwino. Onani kuno kumidzi ngati kuno kukubwera magesi amare mapolo ndi ayikidwa kale, kukubwera magesi kuno amare zaka zonsezi palibe anayamba kubweretsa kuno magesi. Lero Chakwera akubweretsa kuno magesi. Takhala ndi mapresident awiri achiroma sikunabwere kuno magesi. Uyu Chakwera akubweretsa kuno magesi. Ndiye sitinganene kuti akukondera anthu amtundu wacho chifukwa bwenzi magesi amene atatenga ndikupititsa kumene kuli achewa kuma ayi ndi awa magesi akubwera kuno. Ndipo TA Namasoko anayamikira Dr. Chakwera poganizira derali mu nkhani za chitukuko. Loko kumene tili kulonga sabu na zinaita zowana kuyamba yaigani and amazi amene akukubida sola amene akukuloku kunali kuti amazi wa kwanza kufikira anthu kuti mutandika koma osafuka yani na ndime taona kama gesi loko kunali kusalida kunali kuchire oneka ngati kuchire kunali kwera kama gesi kuneka kusalida dawo. Poyankhula wachuli kwa msungichuma wamkulu ku chipani cha MCP Mai Enala Yesaya anati ntchito za chitukuko za Dr. Chakwera ndi zomwe ziwapangitse kupambana chisankho cha chaka chamawa mosavuta. Msonkhano umene wachitika lero ku Phalombe titha kunenera umboni ndi mmene anthu abwerera mwa unyinji achokera m'madera osiyanasiyana monga mmene mmamvera anthu amakhala akunena kuti Sapitwa Belt and Sapitwa Belt amanena kuti ayi ndi anthu okhaokha amene angasapote chipani ndi chipani chakuti chakusapitwa, koma lerolo tili ndi umboni wonena kuti MCP yazala ili kunoko kuti kusapitwa Belt, ndipo tili ndi chikhulupiriro chonena kuti come 2025 Dr. Lazarus Makathe Chakwera president akuwinanso ndipo boma lisili tikusintha. Anthu 244 ochokera mzipani zina kuphatikizapo kansala wa DPP kumuloza ward a Gift Chitekwe analengeza kuti alowa mchipani cha MCP. Blessings Cheleuka, MBC, Phalombe. Mu nkhani za msangulutso, katswiri woyimba chamba cha reggae Burning Spear wasangalatsa anthu ambiri okonda nyimbo za chamba cha reggae pa phwando la mayimbidwe pa bwalo la zamasewero la Silver ku Lilongwe. Burning Spear wa zaka 79 anayimba nyimbo zokwana 20
pa maola pafupifupi awiri. Yamikani Makanga anali nawo pa mwambowu. Ndipo Burning Spear anafika pa msanja pamene nthawi imakwana 10:30 usiku ndipo anamaliza kuyimba 12:30 mmawa. Katswiriyu anayimba mosalekeza zomwe zinasangalatsa anthu ambiri omwe anabwera pa mwambowu. Potengera zaka zake zakubadwa zomwe zili 79, Spear amayimba mwamphamvu ndi mochititsa kanso nyimbo zake zolalikira mgwirizano, umodzi ndi mtendere. Mmodzi mwa akatswiri oyimba nyimbo za reggae kuno ku Malawi, Ahakse Momba, anaonetsa kukondwa ndi kubwera kwa Burning Spear. Ine ndili wokondwera kwambiri chifukwa chonena kuti Burning Spear ndi role model wanga. Ndiye nthawi zonse sindikayembekeza kunena kuti ndingayimbe stage imodzi ndi Burning Spear chifukwa kuyambira ndili wang'ono ndimamukonda kwambiri. Akati rasta ndi chikondi, ndiye Burning Spear ndi rasta. Pamene pachapa wangufuna kuonesa kunena kuti tikamati rasta sitimango yankula nde kupereka mphaso icha kwa president amawaonesa kunena kuti ife marasta ndi anthu amene tili achikondi, because gita imene anapereka kwa president ndi gita imene amayikonda kwambiri. Kwa oyimba afe timakhala ndi chida china chake chimene umadziwa kuti ichichi nde ukatenga chida chimene choti umachikona kumpasa munthu umakhala waonesa chikondi chako chonse. Ndipo mulutsi wakale wa ku MBC yemwenso amalimbikitsa nyimbo za Burning Spear kudzera mu pologalamu yake ya Reggae Sunset pa MBC Radio komanso kanema, a Geoffrey Kazembe, wati anali wokondwa kufika pa mwambowu. Mwambowu usanachitike, Burning Spear anapereka mphatso ya gitala yomwe wakhala kugwiritsa ntchito kwa nthawi yayitali kwa mtsogoleri wa dziko lino, kuonetsa umodzi ndi mtendere. Umodzi ndi mtendere ndi uthenga omwe Spear amayimba mu nyimbo zake usikuwu. Yamikani Makanga, MBC Lilongwe. Mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yafanana mphamvu ndi timu ya Civil Service United posagoletsana chigoli china chilichonse. Ngakhale timu ya Silver inaonetsa kuchita chilichonse chotheka kuti ipeze chigoli, koma anyamata otchinga kumbuyo ya Silver sanalolere zomwe zapangitsa kuti masewero olimbirana ufumu wa mu mzinda wa Lilongwe athe opanda chigoli china chilichonse. Paul Mlowoka akupereka chithunzithunzi cha momwe tsiku lachiwiri la Sabatayi lathera mu ligi ya TNM. Matimu a Silver Strikers ndi Civil Sporting Club afanana mphamvu pano pa Silver Stadium, zimene zikutanthauza kuti timu ya Silver Strikers yaonjezera sopano mapoint amene ikutsogola nawo pa mndandanda wa matimu a TNM Super League, ndi point imodzi imatsogola ndi mapoint okwanira 6, koma pakadali pano ndiye kuti ikutsogola ndi mapoint okwanira 7. Izi zikutanthauza kuti nkhondo idakalipo, kamba konena kuti ambiri anakambiratu kuti timu ya Silver ikanangopambana ndiye kuti ambiri akanayipasa ndithu mwayi wochuluka, koma izi zikuonesa kuti timu ya Nyasa Big Bullets komanso timu ya Mighty Mkulu Wanderers amene akubwera pambuyo nawonso ndithu adakali ndi mwayi. Pakutha pa zonse aphunzitsi onse awiri anali ndi mawu otayankhula. Honestly speaking, lero sitinabwere sitinamenye palibepo chimene chinapanga chonena kuti tiwine. Very frustrating, komabe tapeza point, mapoints amene tinanawo kale taonjezapo imodzi. We should be encouraged with that. Komano performance wise very frustrating, result disappointing. Because I know the anyamata amenya bwino kwambiri. I think amenya malinga ndi mena agrees na training. Because I know that suti timapanga zinimapuma komanso mipata tapanga grade mipata ambiri yoti nakatha kusintha result ya game koma 0-0 takondwa ndi point imodzi. Zosatira za masewero ena, timu ya Karonga United yapeza chipambano pa Obre Dimba Stadium ndi timu ya Craig Sporting Club chigoli chimodzi chokera kwa Blessings Mwalilino. Kubalaka timu ya Bangwe All Stars yafanana mphamvu ndi timu ya Kamuzu Barracks 1-1, pamene Mafco ndi timu ya Bakasite. Mafco yachita kuchokera chimbuyo kuti ipeze chipambano popambana zigoli ziwiri ku chigoli chimodzi. Umu ndi mmene yathera Sabata ya namba 26 mu TNM Super League. Paul Mlowoka, MBC Silver Stadium. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha Malawi kuti athandize boma kutukula dziko lino. Boma lati lipitiriza kuthandiza malo azakafukufuku wa zaulimi mcholinga choti azipeza njira zamakono zopititsira patsogolo ntchito zaulimi.
Ndipo mu nkhani za masewero, timu ya Silver Strikers yafanana mphamvu ndi timu ya Civil Service United posagoletsana chigoli china chilichonse m'masewero mu mpikisano wa TNM.